कस्तो भयो तपाईहरुको विक खै त को बोल्दिने हेमन्तबाट सुरु गरौँ यसो 2-3 मिनेट गफ गरौँ अनि पढ्न थालौँ विक मेरो आवाज आयो आया ए म यहाँ ड्राइभ गर्दैछु कि विक एकदम राम्रो भयो म चाहिँ ट्रिपमा थिएँ ओहायो तपाई पनि ओहायो नै हुनुहुन्थ्यो रे हामी छेउछेउमै थियौ भेट चाहिँ भएन अनि एकदम रमाइलो भयो फ्रुटफुल ब्लेस्ड ठीक छ ल गुड टु हियर दैट हेमन्त हाम्रो कर्ण ब्रदर के कसो छ ठिकै छ ब्रदर अस्ति त्यो भन्दा पहिलाको एक दुई उच्च बिरामी भएर अलिक गाह्रो भयो ल त्यस्तो क्लास पनि जोइन गरिन क्या मैले एउटा उक्यो नि तर यो विकेन्ड त त्यस्तो खासै के भने अलिकति क्लासको प्रेसरले गर्दाखेरि घरमा नै बस्यो त्यही त म त घुमेको छु है हजुर त स्वरै चेन्ज भएछ त्यही त एकदम गाह्रो छ ठीक छ कर्ण ब्रदर थ्यांक यू चिराग के छ मेरो भाइ हजुर सब ठीक छ हाउ वाज योर वीक दाइ के भन्नु पर्सिबाट बोर्ड छ पढेर घरमै बसेर पढिरहेको छु ओके नाइस थ्यांक्स फर जोइनिङ ब्रदर सुस्मिता मेरो त नर्मल नै हो हो त्यही काममा जाने आउने अलिअलि पढ्ने त्यस्तै ठीक छ नाइस थ्यांक यू या गुड सिला हजुर दाइ रमाइलो भयो रमाइलो छ ठीक छ गुड ल वेलकम है फेरि पनि ल अब हामी लागौँ अब पढ्न हैन अब आज चाहिँ we will test our knowledge हैन what we studied in case of like data types and data structures that we learned so numbers भनेको हामीले के बुझ्यौं कसैले भनिदिनुस् न त numbers भनेको कतिवटा डेटा टाइप्स छ numbers related data types हरु के हुन् हैन कसले भनिदिनुहुन्छ anybody to volunteer खै त भोलिन्टियर गर्नु पर्यो नि नम्बर्समा के हुन्छ इन्टिजर फ्लोट एन्ड कम्प्लेक्स नम्बर पढेको थियौं हामीले हैन अनि स्ट्रिङ भनेको इट्स अ सिक्वेन्स हैन ordered data type हैन we can literally retrieve the string with the index हैन त्यसपछि अर्को string mutable हो कि immutable हो anyone खै त हौ string चाहिँ mutable data type हो कि immutable data type हो I think mutable when you not mutable sir mutable right? You cannot change that's good right list what is list ordered हुन्छ कि unordered हुन्छ anyone list ordered हुन्छ कि unordered हुन्छ mutable हुन्छ कि immutable हुन्छ it's also a sequence हैन त्यसपछि list is also an ordered data type हैन good चिराग त्यसपछि mutable हुन्छ कि immutable हुन्छ you can change or you cannot change right mutable right it's good tuples right tuples के हुन्छ ordered कि unordered ordered right अनि it's mutable कि immutable immutable हुन्छ you cannot change data type data in tuple हैन अर्को डिक्सनरी को चाहिँ के हुन्छ ordered हुन्छ कि unordered हुन्छ
Unordered, very good. हैन अनि त्यसपछि चाहिँ it's in key value pairs. So हामीले यति कुराहरु पढाएको थियौ हैन. So let's let's हैन let's के भन्छ अब हामी हेरौँ न हैन what is the value of expression यो ल कसले बताइदिन्छ के हुन्छ भनेर. If I do this, what will be the outcome? 44. 34. 44 नि. 44 right? अब यसको कति हुन्छ? होटल कति काम रहेछ है? 29. यसको कति हुन्छ? 29? 29. अब यसको कति हुन्छ? 34 right? So केले डिफरेन्स गर्दा रहेछ त यहाँ ब्र्याकेटले हैन. So it follows bot math. सुरुमा ब्र्याकेट, त्यसपछि डिभाइड, त्यसपछि मल्टिप्लिकेसन, त्यसपछि एडिसन, त्यसपछि सब्ट्र्याक्सन, त्यसरी जान्छ हैन पाइथनमा. Okay, so what is the type of the result of this expression? Any idea? Numerical. Excellent. Are you sure? मैले यो यसो गरेर टाइप गरे भने के हुन्छ यसको? Who said? Sheila, good. It's going to be float, right? It's going to be float. Why? Because see, it's a float here, number, right? For example, अर्को use case मा 3 divided by 3 यसको टाइप के हुन्छ? यसको टाइप integer, right? Okay, see what is there? Float. Whenever you divide 3 by 3, it will come as 1.0. See, right? Okay, so Sushila will not be available. That's fine, right? So 1.0, and so it's a float. Voilà. Message reply गरिहाल्छ. Problem. As I say, more of like whatever concept we studied, we'll just review it. And we'll at the end we'll learn if else statement. अब 10 यो यसको के हुन्छ रिजल्ट? One. Answer अरु भन्नु पर्यो चाँडो. यो साइन नै बुझेन. मोडुलो साइन हो यो. मोडुलो? Yeah. This is called Modulo Operator. Why? So if you want to find the remainder, you use this 10 divide 10 modulo 3 will give you the remainder of 10 divided by 3. 10 divided by 3 got a remainder also, it will give that. So see, Chirag, I think Chirag gave this answer. I know. So अब यो into यो गरे भने कति आउँछ आन्सर पाइथनमा?
कति आउँछ हैन 9 राइट अब मैले यो डबल स्क्वायर गरेँ भने कति आउँछ 27 राइट सो अब मैले यो गरेँ भने कति आउँछ तपाईहरु पनि साइडमा कोड अलङ गर्नुस् है कोड अलङ गर्नुभयो भने मात्रै तपाईहरुलाई इजी हुन्छ है अथवा चाहिँ भिडियो हेरेर पछि तपाईहरुले गर्न पनि सक्नुहुन्छ तर यो गर्नु भने कति आउँछ अब भएन राइट के आयो सिन्ट्याक्स एरर आयो यति बनाउन यो गर्नुपर्छ बुझ्नुभयो अब यसलाई अझै 5 ले गर्नु पर्यो नि 3 to the power 5 भनेको यो भनेको चाहिँ 3 to the power 5 भनेको जस्तै हो एक्सपोनेन्ट 5 3 to the power 5 3 to the power 6 3 to the power 7 भने जस्तै हो अब 4 को स्क्वायर रुट निकाल्नु पर्यो भने के गर्नु पर्यो होला सोच्नुस् त ल मैले के गर्नुपर्छ होला 4 को स्क्वायर रुट लेख्नलाई यो चाहिँ you have to read like 3 to the power of ल के गर्नुपर्छ होला ल 3 to the power के रे मलाई 4 को स्क्वायर रुट अथवा 16 को स्क्वायर रुट मलाई गर्नु छ भने मैले के गर्न सक्छु ल एनीवन 1 मिनेट को समय है मैले दिए नाइन 16 हो 917 सम्म है त ल हैन so what do we do 16 हैन अब 16 स्क्वायर गर्नु भयो भने 16 into 16 हुन्छ तर सोच्नुस् त तपाईले त्यो एक्सपोनेन्ट हामीले रुट्समा पढ्दाखेरि 16 को स्क्वायर रुट निकाल्नु पर्यो भने के गर्नुपर्छ 16 1/2 to the power 1/2 गर्नु भने के हुन्छ त्यसको स्क्वायर रुट भयो कि भएन सो हियर व्हाट वी डू हामीले यहाँनेरि 2 गरे भने के हुन्छ 16 को स्क्वायर भयो 16 to the power of 2 is 16 into 16 तर हामीले 0.5 गरे भने के हुन्छ it becomes a square root हेर्नुस् त के आयो बुझ्नुभयो अब मैले 256 को स्क्वायर रुट निकाल्नु पर्यो भने के गर्नु पर्यो 256 निकाल्नु पर्यो के गर्नु पर्यो ल भन्नुस् त सबैजना 356 to the power 0.5 right half that's how you get square root यो एक्सप्रेसन चाहिँ एकदम इम्पोर्टेन्ट छ है अब मैले स्क्वायर अब मलाई 25 को स्क्वायर गर्नु छ भने मैले के गर्नुपर्छ ल भन्नुस् त 25 को स्क्वायर कति हुन्छ ल पाइथनमा तपाईहरुले गरेर भन्नुस् त मलाई 25 को स्क्वायर कसरी गर्ने ल भन्नुस् त 25 को स्क्वायर कति हुन्छ पाइथनमा गरेर गर्नुस् है तपाईहरु पाइथनमा कोड गरेर
and square, not square root karna ji, square. Yep, that's true. 25, 2, right? Will give. अब मैले 25 को क्यूब गर्नु पर्यो भने क्यूब अफ 25 into 3. अब क्यूब रूट अफ 25 गर्नु पर्यो भने के गर्ने होला ल भन्नुस् त क्यूब रूट अफ 25 and 3, right? कति हुन्छ अथवा क्यूब रूट अफ 27 गरौँ न हैन इजी हुन्छ होला 21 divided by 3 कति हुन्छ 0.3 यति हुन्छ right? So what do you do? 25 into 1 0.3 3 हुनुपर्ने yeah almost 3 हुन्छ right? So you pass in is almost 3 हुन्छ right? के प्रश्न छ नम्बर्समा अब टाइप कन्भर्सन को कुरा पनि हेरौँ न त हामी हैन म तपाईहरुलाई एउटा प्रश्न सोध्छु ल त्यो 27 डिवाइड त्यो प्यारेन्थेसिस राख्ने भने एक्ज्याक्ट आउँछ होला त्यो 27 मल्टिपल प्यारेन्थेसिस 1 डिवाइड बाइ 3 गर्नु त हुन सक्छ भाइ 1 डिवाइड बाइ 3 yes thank you भाइ okay no problem हैन चार सकेछ अनि अब टाइप कन्भर्सन को कुरा गरौँ है त टाइप कन्भर्सन चाहिँ हैन जस्तो फर एक्जाम्पल अब यसको टाइप के हुन्छ होला भन्नुस् त यसको टाइप के हुन्छ होला एनीवन स्ट्रिङ हुन्छ राइट नाउ यदि हामीसँग एउटा भेरिएबल छ हैन ए यस्तो फर्ममा आइदियो रे हैन हैन अब हामीलाई चाहिँ यो ए लाई चाहिँ इन्टिजर बनाउनु पर्यो सो हाउ वी क्यान डु इन्टिजर अब यो ए लाई चाहिँ हामीले कसरी इन्टिजर बनाउन सक्छौं एनीवन दाइ फेरि भन्नु न क्वेशन यो भेरिएबल ए छ नि यो चाहिँ स्ट्रिङमा छ सपोज फर एक्जाम्पल इफ यु सी द टाइप अफ ए इट्स स्ट्रिङ राइट हैन अब यसलाई चाहिँ हामीले त अब न्यूमेरिकल यो त किनभने न्यूमेरिकल हुनु पर्यो हैन न्यूमेरिकल डेटा टाइप हुनु पर्यो या त यु हैव टु मेक इट फ्लोट अर इन्टिजर सो हाउ वी आर गोइङ टु मेक इट इन्टिजर अर फ्लोट दाइ अलिकति जुम बनाइदिनुस् न बा
अहिले अलिक देखेन How? It's very easy. You just assign int passing a. Right? Now see the type of a. Int. If you want to make a variable a float, it's very easy. Float. You just pass in a. Now see type of a. Float. It's easy. Any questions? So now let's see the string. Now, given the string hello, give an index command that returns e. मैले के गर्नुपर्छ ल भन्नुस् त ल given the string hello, give an index command that returns e. के गर्नुपर्छ ल भन्नुस् त ल मलाई hello को e चाहियो भने मैले के गर्नुपर्छ using indexing s1 yep let's try right e right so it starts from 0 index position so h is literally 0 e1 l2 l3 o4 right 0 1 it starts from 0 indexing अनि पछाडीबाट काउन्ट गर्नु पर्यो भने -1 -2 -3 -4 -5 हैन so अब यहीमा मेरो अर्को क्वेशन हैन this is called indexing अब स्लाइस गर्नु पर्यो यसलाई if I want to get from e to o if I want to get e to o what should I do e to o inclusive eh one answer I say here right s right अब e to o exclusive भयो भने के हुन्छ e to o but o exclusive right this should be the one would you Aba I said you right so how would Aba reverse the string hello using slicing how would we reverse the string what should I do to reverse this string hello who got that yep Chirag you got it bro I know right this is the one this is very important I know about list out I know different methods we studied in string for string के हो त ल भन्नुस् त what are the different methods we studied
के पढे त हामीले स्ट्रिङको मेथडहरु Yep. Replace, right? Upper, and then lower, right? Capitalize, right? Arco, split, strip, right? Arco, count, yes. I know. These are the different methods we studied. I know. Method is something that helps us to perform action. I know. So, for example, method and attributes चाहिँ एकदम इम्पोर्टेन्ट हुन्छ बुझ्नलाई. Methods भनेको चाहिँ it performs using method we can perform some action. Attributes भनेको चाहिँ it's a characteristics. For example, म तपाईलाई भन्छु ल पार्ट्समा हैन बडी पार्ट्समा हात हैन ह्यान्ड बडी पार्टमा ह्यान्ड भनेको चाहिँ हाम्रो मेथड हो because it helps us to perform certain actions. Our eyes हैन our eyes is also a method in our body. It helps us to perform some actions हैन mouth हैन it's also a method in our body. It helps us to perform speak बोल्नलाई हेल्प गर्छ हैन तर skin color is an attribute. I know it defines whether your skin is like brown color or black color or त्यो color define गर्छ हैन suppose the color of your eye हैन color of your eye is attribute हैन similarly python मा पनि same concept हो हैन everything in python is an object has method and attributes हैन. So for example, string is an object. So object has method. So string has method associated to it. And method le ke garcha it helps us to perform some action. बुझ्नुभयो? And then using string method we perform different actions. So for example, upper, lower. So if your string text is in all lowercase, you can use upper method to change it to uppercase. If your string is in uppercase, if you want to change it to lowercase, you can use lower method. If your first position of your string is upper lowercase, and if you want to capitalize it, you can use capitalize method, right? Strip. Just so for example, if your string ko last ko yo chesto space cha bhane you can use strip method to your space hatanlai chai you can use strip method हैन. अनि if you want to get boolean value whether or not your string has alphanumerics there you can like number या number यस्तो number is के रे number छ कि छैन तपाईको string मा भनेर पत्ता लगाउनलाई there is digit भनेर एउटा method छ. So you can use that and it will give you a boolean value. So बुझ्नुभयो? हैन. So print out the O. Print out the O रे. Given the string letter, give two methods of producing the letter O using indexing. As dot O, right?
ओ इट्स अ फोर्थ पोजिसन अर्को चाहिँ हामीले के गर्न सक्छौं फोर्थ पोजिसनमा क्या ओ आयो राइट बुझ्नुभयो S4 right so we can letter O हैन if you do this or if you सायद यसमा 4 पास गर्नु भने के हुन्छ will give you an error right oh बुझ्नुभयो so now let's say we want to capitalize or we want to print as in all uppercase के गर्नुपर्छ if you want to print as in all uppercase के गर्नुपर्छ if we want to print yes what we should do as dot print हुँदैन किनभने we have as variable so we can use upper method as dot तपाईले as dot tab तपाईको कीबोर्डमा tab युज गर्नु भने you'll get all the method हैन so which method we need for uppercase upper right see hello right now you can literally pass another variable here right and store it so if you want to print at hello at being capital letter हैन h लाई चाहिँ हामीले capital letter बनाउनु upper case बनाउनु पर्यो भने h लाई मात्रै upper case बनाउनु पर्यो भने what we should do हामीले के गर्नुपर्छ Capitalize. S dot capitalize right capitalize right for example S equals to HELL O यस्तो स्पेस भएर बस्यो रे हैन अनि if अब तपाईले चाहिँ अब S प्रिन्ट गर्नुभयो भने यहाँ स्पेस देखाउँछ right so many times it's difficult हैन difficult in the sense तपाईलाई for example यो तपाईलाई त्यो भेरिएबल युज गरेर तपाईलाई यो त्यो भेरिएबल लाई तपाईले एज अ फिल्टर युज गर्नु भएको छ भने so for example S equals to तपाईले hello यस्तो याद गर्नुपर्छ के कति कुराहरु याद हुँदैन हैन so it's better what you do त्यस्तो स्पेस छ भने चाहिँ S dot strip I think it's S strip now see के हुन्छ तपाईको त्यो स्पेस हटाइदिन्छ स्ट्रिप गरिदिन्छ हैन बुझ्नुभयो so there are different methods which helps us to perform certain actions within the string data type बुझ्नुभयो अनि यो एकदम इम्पोर्टेन्ट हुन्छ है अर्को कुरा हामीले लिस्टको बारेमा पनि पढेको थियौ हैन ल यो लिस्ट भनेको चाहिँ इट्स अ सिक्वेन्स हैन यु क्यान अर्डर हैन अनि त्यसको इन्डेक्स पोजिसन चाहिँ 0 बाट स्टार्ट हुन्छ हैन इट्स सेम लाइक स्ट्रिङ हैन 0 बाट स्टार्ट हुन्छ एन्ड इट गोज लाइक 0 1 2 3 4 हैन जतिवटा एलिमेन्ट छ लिस्टमा अनि अर्को कुरा चाहिँ तपाई लिस्ट चाहिँ स्ट्रिङ चाहिँ इम्युटेबल थियो यु क्यानट लिटरली चेन्ज स्ट्रिङ फर एक्जाम्पल तपाईले यस्तो गर्नु भयो भने s 0 equals to
वाइ यो हुन्छ के हुन्छ होला सोच्नुस् त यो गर्नु भने के हुन्छ यो गर्नु भने के हुन्छ होला भन्नुस् त it will throw an error, type error, right? Why? Because you cannot change, because its string is immutable in nature. In nature, you cannot change it, right? So, tara list ma chahi it's mutable. You can change the element inside the list, right? So, build the list 000 two separate ways. ल मलाई भन्नुस् त एउटा तरिका कसरी गर्न सकिन्छ लिस्ट 1 एउटा तरिका कसरी गर्न सकिन्छ ल बताउनुस् चाँडो फास्ट फास्ट हामीले पढिसकेको इन्भर्टेड कमा राखेर कसरी बनाउन सकिन्छ एउटा कसरी it's very straight square bracket 0 comma 0 comma 0 right list बनायो अब मलाई टाइप यो टाइप हेर्नु छ भने मैले के गर्नुपर्छ ल बताउनुस् त यो लिस्टको मलाई टाइप हेर्नु छ भने मैले के गर्नुपर्छ खै त टाइप हेर्नु पर्यो भने कसरी हेर्ने त right we can use type function list 1 हैन so if I want to हैन get the length or कतिवटा चाहिँ एलिमेन्ट छ यो भित्र लिस्टमा भनेर पत्ता लगाउनु छ भने what I should do हैन if I want to see the length of list or भने नि what function I should use len हैन list 1 what it gives 3 there is a 3 element right same thing with string right if I want to see how many elements are there in the string len function right it's very important right len function type function print function if I want to print this list simply use the print function list 1 I know tamaru I know so now another method how you can build list is using list function list 0 comma 0 comma 0 I know that okay I think this is you need to pass right this is another way you can do it so now okay हामीले पढ्यौं right so reassign hello in the nested list to say goodbye instead ल त्यो hello छ नि त्यो लिस्ट भित्र तपाईहरुले त्यसमा goodbye राख्नु पर्यो लिस्टलाई के रे hello लाई हटाएर कसरी गर्न सकिन्छ ल anyone if I want to reassign hello in that nested list to say goodbye के गर्ने होला ल बताउनुस् त
खै त तपाईहरु त सब सुस्ताउनु भयो क्या ल फास्ट यो त पढिसकेको त हामीले है सो व्हाट वी क्यान डु यो गर्नु भन्दा अगाडि चाहिँ लेट्स डु दिस नि त दिस टु सारे 1 2 3 4 comma hello if I want to get 2 from this list what should I do if I just want to get 2 from that list what I should do slicing the list अघि हामीले के गरे थिए स्ट्रिङमा indexing the list sorry not slicing the list के गर्नुपर्छ खै how to get 2 from that list 2 anyone what I should do खै त आएन त के गर्नुपर्छ if I want to get that 2 यो 2 मैले चाहिँ list 2 बाट मलाई just I want to get 2 what I should do it's pretty simple guys it's 2 it's a zero indexing right 0 1 2 3 4 so 2 कुन पोजिसन मा छ 2 1 right so you get that so if you want to slice if I want to get 2 up to hello 2 up to hello what I should do खै त chat मा पठाउनुस् न list 2 from 2 to hello inclusive हैन so what I should do list 2 so I want 2 first position up to last position right see this right and if I don't want hello then 1 2 3 4 right pretty simple अब यहाँ के भनेछ भन्दाखेरि चाहिँ so we have to change hello so how can we change hello in this list 3 and reassign it to goodbye so we just have to simply see here there are two lists one is the outer list another list is in another list say nested छ भित्र अर्को लिस्ट छ so अब index position कसरी हुन्छ 1 2 3 right so तपाईले यो रन गर्नुस् अनि त्यसपछि see what we get in list 3 list 3 को तपाईले 0 1 2 गर्नुभयो भने you will get another list right so in another list where is hello again 0 1 2 right in second index position there is hello so we have to change this to goodbye right now see list 3 see change भयो के प्रश्न छ ल यो त बुझेन फेरि एकपल्ट भनिदिनुस् न oh okay so see here list 3 हैन list 3 भित्र दुईटा लिस्ट छ एउटा बाहिर हैन बाहिर यो दुईटा एउटा बाहिर this bracket अनि यहाँ bracket क्लोज भएको छ राइट अनि एउटा भित्र पनि एउटा लिस्ट छ
लिस्ट भित्र अर्को लिस्ट छ, राइट? सो लिस्ट भनेको चाहिँ इट स्टार्ट्स विथ 0 इन्डेक्स पोजिसन, राइट? सो 0 1 अनि 2 चाहिँ यो होल लिस्ट चाहिँ इट विल बी इन 2 सेकेन्ड इन्डेक्स पोजिसन, हैन? So what I'm doing here is when you do list 3 second index position, you get another list, right? But another list, but you need to get goodbye here. But what you need to do? List 2 0 1 2. So you put list 3 2, and then from this list you have to get goodbye. See, you got goodbye, right? Now you got to change this goodbye again to hello. What do you do? This equals to hello. Now see list 3. Buja? Very good. Okay. So now let's sort this list below. How we are going to sort this list? Any idea? Sort function. Sort function, sort. I think. List 4. Right? Or we can, I think, also use sort method. List 4 dot. There's sort. Sort. Right? Let's see. See. Okay. 2 ways how we can do it. Either we can use sorted function or sort method in the list. Now let's see dictionary. Now let's see the dictionaries. अब डिक्सनरीज को बारेमा हामीले पढ्दाखेरि चाहिँ इट्स अ अनअर्डर डेटा टाइप अनि इट्स इन के भन्छ की भ्याल्युज पेयरमा हुन्छ हैन. सो वी हैव अनि हामीले सुरुमा के गरेको थियौ भन्दाखेरि एउटा डिक्सनरी बनाएको थियौ हैन. जियो राइट नेम इक्वल्स टु हैन. मलाई यो नेमबाट बराल चाहियो भने what should I do? हामीले लास्ट विक पढेको कुरा है ल. What should I do? Okay, guys. यस्तो गरे नि आउँछ के हुन्छ? यस्तो गरे नि आउँछ? आइ द Johnny. Yep, you got it, Johnny. Right? अब हामीले चाहिँ लिस्ट स्ट्रिङमा के गर्थ्यौं पहिला भन्दाखेरि चाहिँ we used to pass the index position, right? So index position 1 हुन्छ त हुँदैन. Key error, right? See here. What is the error we got? Key error, right? Key and values. So this is key and this is values, right? So what we do, हामी चाहिँ यहाँ चाहिँ if we want to get the values, we just pass in the keys. And we got to pass it correct keys. Just the मैले यति गरे नि, again there will be key error. There is no key error माझी हैन. Right? So same here. If you want to grab hello from this simple dictionary D,
what you should do? ल भन्नुस् त, what you should do? ना यो अघिल्लो बुझेन नि अलिकति त्यो कास्ट कसरी तल पछाडी आको यो सरनेम चाहिँ कसरी पछाडी आएको भनेको भनेको हामीले माथि त मन्जिल गरेको नि त तर तल आउटपुट चाहिँ बराल आयो नि त कसरी किनभने यसको मन्जिलको की को भ्याल्यु के हो त बराल हैन so its dictionary is always in key and value pair so if you want to get values you need to use key to retrieve it to get it बुझ्यौ so for example in list हामीले के गरिरहेको थियौ भन्दाखेरि चाहिँ index position युज गर्थ्यौ नि त हैन 0 अथवा 1 तर यहाँ चाहिँ in dictionary because it's unordered and it's in key value pair so you have to use key to get your values बुझ्यौ हजुर दाइ बुझे okay same here right so you created a dictionary called D simple key hello if you want to grab hello ko key ke ho simple key so you just pass in your variable name pass in your key simple key see you will get hello if you'll get this concept it'll be very easy in understanding data frame in pandas package how to retrieve columns and rows ekdam sajilo huncha if you understand this now let's see here here is a nested dictionary हैन how अब हामीले यो भित्रको hello लाई चाहिँ how we are going to grab this hello from this dictionary D any idea how we are going to grab this key value hello from this dictionary D ल how Johnny yep Praveen K1 and K2 right so see here you first run this cell right see D K1 what you'll get another dictionary see the type it's a dictionary right so that means you can again use another key to grab its value right K2 see hello right it's pretty easy अब now अब यो dictionary बाट चाहिँ let's grab hello how we are going to do it I will get hello here
corner brother. Let's see. Right, first DK1. K दिन्छ DK1 ले it's give it list दियो, right? So list inside dictionary छ हैन. त्यसपछि तपाईले I think so you need to pass 0. See, when you pass 0, because it's a list, right? See, and it's in the zero index position, right? So you gotta pass 0. I know. Now, again, you gotta pass this key. Next key, right? See, and then again you have a list here, right? Outer list. See, outer list 0 and 1, right? So what do you need? Hello, right? So see, it's on first position. Now you just need hello, right? So what do you do? Again, because it's a list, right? So you just get you just want to grab hello, right? So you pass 0. बुझ्नुभयो? You always simplify things. And म simplify गरेर गर्दिन्छु है, हेर्नुस्. Always. So first you want to get hello, right? You have to reach here. You hello सम्म पुग्नु छ भने पहिला सुरुमा के गर्ने? पहिला सुरुमा K1 रिट्राइभ गर्ने, right? K1 को भ्यालु निकाल्ने. K1 को भ्यालु के छ? अनि हेर्ने के छ त्यो लिस्ट हो, right? See the type. Always see the type, what it is. हैन? लिस्ट छ, right? So लिस्ट भनेपछि चाहिँ अब के हुन्छ? हामीलाई सजिलो भयो, right? अब लिस्ट भयो, लिस्ट भइसकेपछि के भयो? Now we अब एउटा मात्रै त्यहाँ डिक्सनरी छ immediately भनेपछि this whole thing is a zero index position. So what you do? D K1 then 0, right? So you'll get another dictionary. अर्को dictionary आयो, right? अनि अब हामीलाई hello सम्म पुग्नु छ. So how we can get another value for this key? Next key D K1 0 and okay, D K1 0 next key. See, next person, next key, right? So now again you very list for, right? So outer list, है ना? भनेपछि के भयो? 0. This is deep 0 position मा भयो. अर्को list first position मा भयो. So we want first position, right? Because we want to get hello first. अब hello के भयो फेरि? Okay. Okay. Control C, Control B. त्यसपछि हामीलाई के चाहियो? Next key, right? Next key के दियो? हामीलाई अर्को लिस्ट दियो. So list भित्र पनि अर्को लिस्ट छ 0 1. So we need hello. So what we gonna do? C B. So now we need another here. Hello. Or फेरि हाम्रो चाहिँ hello चाहियो last को string. So what you do? 0 आयो hello. बुझ्नुभयो? बुझ्नुभयो? कसैलाई के प्रश्न छ? कसैलाई के प्रश्न छ? छैन हैन? So आज 10 बज्यो. अब let's go and अब यो हामी जहिले पनि अब पढ्नु भन्दा अगाडि चाहिँ like let's practice what we studied last week.
आधी घण्टा प्र्याक्टिस गरौँ अनि त्यसपछि उयो पढौँ र आज चाहिँ लेट्स गो एन्ड स्टडी इफ एल्स स्टेटमेन्ट हैन फर फ्यु के भन्छ फ्यु मिनट्स है त त्यहाँसम्म कसैलाई के प्रश्न छ दाइ हामीलाई यो फाइल पठाइदिन सक्नुहुन्छ है पहिला एसक्यूएल मा पठाउनु भयो जस्तै पठाइदिन्छु म यस थ्यांक यू दाइ ल दाइ इफ यो एल्स अस्ति न पनि गर्नु भएको त्यो पनि पठाइदिनु न ए ल ल ल हुन्छ म पठाइदिन्छु ल I'll send everything म यो विक अलि बाहिर भयो क्या त्यही भएर if else statement हैन दाइ जुम गर्नुस् न देखेन ए ओके so for example if we have let's say s equals to Manjil हैन so if else statement ले के गर्छ भने if let's say if s equals to Manjil print my name is Manjil else print my it's not Manjil के प्रिन्ट गरेर हेर्नुस् त अब यहाँनिर ध्यान दिनुपर्ने कुरा के हो भन्दाखेरि इफ एल्स स्टेटमेन्ट लेख्दाखेरि चाहिँ सिन्ट्याक्स हैन इफ कन्डिसन एन्ड कोलन राइट जब हामी कोलन दिन्छौं नि पाइथनमा अटोमेटिकली इन्डेन्ट हुन्छ देयर विल बी अ 4 स्पेस इन्डेन्टेसन यो चाहिँ पाइथनको PEP8 स्टाइलिङ भन्छ के तपाईहरुलाई मैले सुरुमा सायद देखाएको पनि थियो होला PEP स्टाइलिङ भन्छ if we want pass like यदि हामीले इन्डेन्ट गरेनौ ल फर एक्जाम्पल यहाँ इन्डेन्ट भएन रे राइट यदि हामीले यो इन्डेन्ट गरेनौ रे यस्तो गर्यो भने के हुन्छ भने हेर्नुस् है देयर विल बी अ के एरर आछ यहाँ पढ्नुस् सबैजनाले इन्डेन्टेसन एरर भन्छ पहिला हामीले टाइप एरर पनि देख्यौं की एरर देख्यौं राइट अहिले हामीले इन्डेन्टेसन एरर पनि देख्यौं राइट सो देयर आर डिफरेन्ट एरर हामी पढिरहेछौं एरर पनि पढ्छौं पछि व्हाट आर डिफरेन्ट टाइप्स अफ एरर हामीले अहिले देखिरहेको कुरा सुरुमा हामीले के देख्यौं टाइप एरर देख्यौं हैन त्यसपछि हामीले की एरर पनि देख्यौं त्यसपछि अब गलत तरिकाले स्ट्रिङ पास गर्यो भने त्यो एरर पनि देख्यौं अहिले इन्डेन्ट गरेनौ सो वी अल्सो स द इन्डेन्टेसन एरर सो there will be always 4 space 1 2 3 4 1 2 3 4 so every time you write if else statement if whatever the condition you want to check indent colon and then your indentation right print desired action right अब else लेख्ने बेलामा you again go back to the same level else print के हुन्छ condition not met action बुझ्नुभयो so if else statement helps us to check certain conditions so for example म तपाईहरुलाई अझै एउटा एक्जाम्पल दिन्छु सपोज हामीसँग लिस्ट छ रे 10 20 30 40 50 60 हैन so if we want to check the condition that if the length of list is greater than 10 print we have desired list item else we don't have desired list item so for example how we do that and for example we want to test if we want to test the length of the list if it is greater than 6 or not
if greater than 6, print we have desired list or else we don't have. How we check it? So if length condition, right? Length of list 1 is greater than 6, print we have desired length of list, right? Again, back to the same level, indentation level, right? In else statement. Else print we don't have desired length of list. अब यहाँ के प्रिन्ट हुन्छ होला भन्नुस् त ल? What do you think it will print? के प्रिन्ट हुन्छ होला? We don't have else block cola. Else block print हुन्छ, right? Right, so this will help us to print. This will help us to check the condition of our desired action, right? So for example, अब अर्को example, अब multiple condition पनि हुन सक्छ है कहिलेकाहीँ. And then we may have multiple condition to check, this or this and this भनेर multiple condition पनि कहिलेकाहीँ check गर्न सकिन्छ हैन. त्यस्तो condition मा चाहिँ के गर्ने भन्दाखेरि चाहिँ if हैन length of list 1 or हुन्छ नि or अब लिस्ट को फर्स्ट पोजिसन पनि के कन्डिसन होला हैन, then print certain desired action हैन. अब अर्को पनि कन्डिसन हुन सक्छ के यहाँ. त्यो बेला चाहिँ के गर्ने? else if or else elif. सेम कुरा हो, else if र elif. Else if or elif length of list 1 and list 1. मैले चाहिँ भन्न खोजेको there could be a multiple condition to check. So how you do that? Depending on the condition, you do like this, right? And then print, right? Whatever the desired action. हैन. अनि त्यसपछि लास्टमा you put it else block, print whatever the desired action you have, right? बुझ्नुभयो तपाईहरुले? के क्वेशन छ? अब अर्को I want to म तपाईहरुलाई के युजफुल अपरेटर्सहरु तपाईहरुले चेक गर्नुस्. फर एक्जाम्पल रेंज, right? Range it's a very useful operator to use, especially while using for loop, while loop, or even like if else statement. The different कामहरु गर्दा the range ले चाहिँ के दिन्छ भन्दाखेरि, for example, if you want the list of numbers from 1 to 100 हैन, मैले सायद पहिला पनि भनेको थिएँ. If you want to get the list of numbers 1 to 100 के गर्नु पर्यो? 1 2 3 4 5 6 7 8 गरिरहनु पर्यो नि त हैन. But you can use this function called range, and you can literally pass 1, 100 चाहिएको छ भने you have to put 101 because 1 is inclusive, but this position here, this start is inclusive, but end is exclusive. So 1 to 100 गरे भने you will only get 99 up to 99. So 1 to 100 just print it, right? So it's a generator function. Generator भनेको चाहिँ usually it is not saved in memory. Okay, we'll also talk about it later. So अब हामीलाई चाहिँ list of numbers बनाउनु छ भने what we do? List and then pass it like this, right? So this is how we get number, right? So
अब if you want to get like 1 to 100 all odd numbers भन्यो भने what you do here, you just pass in 3 step, right? 1 2 3. I think it's a 2 position, so it will all print odd number. It will print odd number, right? If we want even, you start from 0, it will print all even number, or you can start from 2, it will give you all odd numbers. बुझ्नुभयो? अनि अर्को मैले तपाईहरुलाई भन्न खोजेको चाहिँ in र not in operators. And in operators, for example, if you want to check if certain elements are there in list or not. For example, if you want to find 2 in this list, 3, 4, 5, 6. के दिन्छ होला भन्नुस् त यसको आन्सर? False, right? Because there is no 2, right? अब तपाईले 2, गर्नुस् त के दिन्छ? True दिन्छ, right? So in operator, it can be very useful, हैन? Especially solving a lot of programming problems. 2 not in 2, 3, 4, 5, 6. के दिन्छ यसले? False, right? Because there is 2. अब यो गर्नु भयो भने के हुन्छ? True आउँछ, right? Because there is no 2 here, right? So यो दुईटा operator पनि बुझ्न एकदमै important छ. बुझ्नुभयो? के प्रश्न छ कसैलाई? छैन? सो आजको लागि हामी यतिकै राखौं. तपाईहरु सबैजनाले फेरि त्यो सबै कन्सेप्ट पढेर आउनुस्. मेरो चाहिँ तपाईहरुलाई यही छ एउटा सल्लाह सुझाव. तपाईहरु सबैजनाले फेरि हेरेर आउनुस्. म तपाईहरुलाई